Ay, manginom tao, halaya or isa na to inom. Halaya or strawberry. Sige na kayo ma. Strawberry? Strawberry? Prado mo. Prado. Man? Lami mat. Prado. Prado wall. Tayo. Wow. Nay, grabe man oy. Grabe man ang chika. Uy, mga mahay man ang chika gadun. Puro man ang unod. Puro na unod, way palitan na. Slide na. Yep. Mahuyog na yung burger. Yes. Sayo, busog na? Ha? Mangod, nag-order pa ka? Pakanti pa imong tummy di ay? Asa man ko to bra? Busog ka? Ha? Ka man. Oh, basta busog na. Toothpick naman. Bring home pa, bring home. Oh. Yan yung mahurot mat. Puno na? Di mangod lagi, wala lagi na puno. Mangod, wala pa na puno yung tidan. Kuwang pa? Sorry.